Mugusio minto asa mang'ana ya gwetemba igoro enebachire akarumu meiga egere torakwana na inwe kegusi momanye nki kendererete nintagete okwegerera korwa ase more kiagera ase abanto aba ba Kenya Film Classification Board ekere baigure omogusi akonyegerera nari baramanya ng'a embarambamba nabwate abana ba mwabo bono ogotera ngoroko mono atera ng'ani kouchi mbere ya Mwenyezi Mungu kwaretire problem bagoteba nachete gotenga iga ringochi kwekumba maega gaso omogongo moikorokana ng'a buna omonto otabegeti chianga ng'a okwo nogosari ekemira bono nkabatebia tiga korwa ase internet tiga nkorusia ase YouTube egere nchikobugia ogotera oko ng'a gose nsuti style eng'ao ase ogotera oku lakini bagatebanwa amotera bwente gotinyiwa onsi bono ase obogima bwane natemire ase bari momanyete estory natemire ayande narwa ororo nachakire kobakwa ng'a igo ngotera amatera atabwati nsoni ase omogusi lakini okeane keri kio nkoro ime na Nyasaye oyo togosaba inche nanya korengereria matera kibonyaka nkombosi kibonyaka lakini igo ngokombosia ase okomotogia omonene naende nere ng'ete obogima obo bwane because moise konyora namaeti gokwa ngara tiga moe obogima bwane moterere nario aramenta amatuko omenyere ense eye lakini nataka omogusi ande onsi pi asore oria oranyara gokwanera ekambani eye genda monyegerere matuko abere nkoirana nande gochia bwobisi nyegerere nari bakomanya ng'a omogusi toratiga mang'ana tokora comment nsa mang'ana arimoko abagusi tokorarika are amabe ase Facebook na YouTube ing'aa embarambamba gotenga keborogi mbarambo bwente oteneniwe gwatusaririe takaratiga mang'ana aria kiagera aria naro akorete bakaga affect aria igo rituko rigiya Nyasaye oywo na Nyasaye tiga abarende.